l'indécence qui le ronge. Si je me lève le matin, avec toujours le même entrain, c'est que la colère qui me hante me donne la force du combat, et que les pleurs qui me tourmentent m'aident à tenir malgré moi, comme une larme sur la joue, comme une brûlure au fond du cœur. Je leur jetterai bien des cailloux, rien qu'à y penser j'en pleure. Si la colère est une chienne, elle est ma meilleure amie, les seules choses qui me tiennent, ma guitare, le vin et la vie n'est pas si moche. Et elle tient dans nos poches, la mort n'est pas si proche, quand ton oreille est approche. Supporter tous les jours l'absurdité d'un monde en marche. Comment accepter tour à tour de se faire écraser la face, la colère à nos côtés. On peut chambouler la masse, on prend l'amour comme allié et on inverse la place à grands coups d'idées dans leurs tronches. On fera taire nos nuits d'angoisse, on encaissera comme des éponges et on renversera la place. Si on veut changer ce monde, ça se passera pas dans les urnes. À quand la grande hécatombe? Les libertaires à la une. La vie n'est pas si moche, et elle tient dans nos poches. La mort n'est pas si proche, dans ton oreille et approche. Comme un café léger, amoureux, énervé, regarde ton verre de main à la vida. Kawalaite. Bonjour. Bonjour. Alors je m'appelle Kawalaite. Kawalaite, voilà, un peu comme le dit cette chanson, comme un café léger. Alors ça dicte un petit peu le voyage qu'on va faire un petit peu ensemble, voilà, entre amour et haine, entre colère et sentiment. On va essayer de mettre un petit peu d'humour dans tout ça. Et puis on va commencer avec cette chanson qui me ramène à mon enfance, la cuisine, cette espèce de phrase, le moment de débarrasser la table. Pars pas les mains vides. Alors moi, personnellement, elle m'a beaucoup traumatisé, cette phrase. Je pense que c'est le cas de tout le monde. Alors du coup, c'est bien de la... Du coup, j'ai mis un petit peu de politique et d'humour, pardon, dans tout ça. Et ça s'appelle donc tout simplement « Pars pas les mains vides ». Surtout pars pas les mains vides. Et disait souvent ma maman. J'en ai encore mal au bide, rien qu'en y repensant. Je peux pas lui en vouloir.
Elle pouvait pas savoir à quel point mes mains d'enfant souffraient du poids du temps. Ma tête est remplie d'1 milliard de trésors. Savoir ou imagination est pêché aux 4 coins du monde. Mon cœur est rempli à craquer. Les moindres sourires partagés et une simple jupe dans le vent peut causer tellement de tourments. Mon ventre est complètement plein. J'ai mal jusque dans les reins. Plein de sentiments qui débordent et plein de vie qui m'emporte. Alors dis-moi, comment veux-tu que mes mains remplissent un placard? Elles sont bien trop occupées à gratouiller ma guitare. Chérie, parle pas les mains vides. Dans ta bouche, c'est plus violent. Je vois ton regard livide. Mais je ne suis plus un enfant. Décidément, t'es comme ma mère. Je sais, celle-là, tu l'adores. Reconnais que tu l'as cherchée. Depuis quand t'es plus mon trésor? Pourquoi as-tu les mains pleines? Si ce n'est pour combler le vide, le néant qui te prend le bide. Tes manières te brisent et t'enchaînent. Principe de bourgeoise insipide. Va le temps perdre avec tes chaînes. Occupé à compter tes rides, toujours plus nombreuses que les miennes. Tu parles jamais les mains vides. Moi le bordel me tient en vie et m'accompagne sur le chemin. Quand toi tu comptes les acariens, pas le temps de remplir mes mains. À la rigueur avec tes seins. Mais pour ça, il faudrait que tu lâches ton balai, tes assiettes et puis tes tasses. Hey, hey! Moi je peux t'offrir le vent pour chatouiller tes cheveux blancs. Mais il est hors de question que je touche tes couverts en argent. Mais si tu ne comprends pas ça, mais je te libère de notre émoi. Mais n'oublie pas, en partant, d'emporter ta brosse à dents. Reconnais qu'il serait dommage qu'à la fin de notre voyage, tu te retrouves sans souvenir. Alors, pars pas les mains vides. Hey!
Alors, il paraît que la vie est une chienne. On entend ça souvent. Alors du coup, j'ai écrit une chanson qui s'appelle Chienne de vie, mais qui finalement nous raconte un petit peu l'inverse. J'ai essayé de faire une chanson un peu pessimiste, et puis finalement j'ai pas vraiment réussi. et du coup c'est une chanson qui nous ramène à nos sens justement qui nous tiennent malgré tout. C'est une chanson qui parle de cul, quoi. La courbe de tes hanches, nos deux cœurs qui se penchent sur un plaisir intense, une odeur, une jouissance. Nos corps d'athlètes ou pas, peu importe le plat, tant que la viande est bonne, le goût du corps embaume. La vie est une chienne, passe le mot au voisin, le plaisir en sorcelle, elle sort du train-train. Hey! Pénètre ton corps, mon sang réchauffe encore. Et quand je suis en toi, j'ai feu de haut en bas. Je bois ton jus si tendre, le fruit de ton plaisir. Tes vignes cultivent mes rires et éveillent l'accoutumance. La vie est une chienne, passe le mot au voisin. Le plaisir en sorcelle et nous sort du train-train. Hey! La fumée de nos corps, je respire tes efforts, je te fume à outrance, en moi né, la dépendance, sniffe-moi, mange-moi, transporte-moi où tu veux, enivre-moi, je le veux, fume-moi. Une dernière fois, la vie est une chienne, passe le mot au voisin, le plaisir en sorcelle, elle nous sort du train-train. La vie est une chienne, passe le mot au voisin, le plaisir en sorcelle, elle nous sort du train-train. Hey, hey, hey. De sens, tu veux dire? Oui, pardon. Oui. Alors du coup, maintenant qu'on a parlé de cul, on va parler d'amour. En espérant que ça aille souvent ensemble. C'est un peu l'idée, voilà. Ça s'appelle les boucles roses. Les boucles roses de notre histoire.
emporte nos mains au hasard. La folie du temps qui passe nous échappe et nous dépasse. Il y a tant de choses à voir, et tant de choses, c'est notre espoir. La courbure des chemins passés, à se répéter sans rien croire, que l'infini, c'est pas assez pour dormir dans des draps d'ivoire. Je t'attraperai leur pouvoir, si les fais voler au hasard. Je t'attraperai leur pouvoir, si les fais voler au hasard. La solitude des boulevards, caressée par nos poids turquoises, ton regard perdu au hasard, et mon émoi un peu en retard, ton horloge et ton sacré cœur qui me remettent toujours à l'heure. Nos pas se croisent et s'entremêlent, on nous ramassera à la pelle quand nous toucherons de nos doigts la folie de notre émoi. Je t'attraperai leur fortune si les coffres volaient dans les dunes. Je t'attraperai leur pouvoir si les coffres volaient dans les dunes. La jouissance de tant d'espace rattrape la peur du temps qui passe. La communion et le partage font fi des angoisses qui nous lassent. Nos craintes s'entremêlent, nos doutes l'osmose a tué la déroute. Il y a tant de choses à voir, sur notre terre tout n'est pas noir. Il y a tant de choses à vivre, à tes côtés je me sens ivre de tout ce qu'on n'aura jamais. À tes côtés, j'en ai assez. J'en ai assez. J'en ai assez. Sans fortune, quand les fées voleront dans tes dunes. Merci beaucoup. Alors le sexe c'est fait, l'amour c'est fait. Attaquer les membres de ta famille. Alors, j'ai une petite chanson féministe. Je me dis que ça allait bien avec l'amour. Alors, pour être exact, c'est une chanson qui parle de déconstruction. Je sais pas si ça vous parle un petit peu, la déconstruction. En gros, on nous a beaucoup appris que le rose, c'était pour les filles, le bleu, c'était pour les garçons. Alors moi, je parle de déconstruction à ma fille depuis toujours en lui disant que, ouais, les garçons et les filles, c'est différent, évidemment. C'est pour ça qu'il n'était pas forcément question d'égalité. Par contre, si on pouvait œuvrer à l'équité, ce serait déjà pas mal. Et donc, si on pouvait chambouler un petit peu tous ces codes, ce serait chouette. Du coup, ma fille chamboule bien les codes, elle me fout du vernis rose sur les doigts. Le jour où elle m'a dit ça, j'ai dit ah bah oui, ok, je peux pas dire non. Et en fait, figurez-vous que j'y trouve pas mal de plaisir. Alors cette chanson, je parle beaucoup, hein. Je sais, je suis désolé, mais je sais pas faire autrement. Pour ceux qui me connaissent. Alors cette chanson s'appelle Flamant Rose. Elle s'appelle Flamant Rose parce que j'ai des origines en Camargue et que j'ai toujours trouvé ça très rigolo que le flamant rose soit un des emblèmes
d'un pays que j'ai toujours trouvé assez macho finalement, et de voir ces hommes virils à cheval avec leurs chemises roses et plein de flamants partout, j'ai toujours trouvé cette espèce de rencontre assez intéressante. Alors je me suis fait un petit peu du flamant rose un emblème. Ils sont avec nous, vous pouvez les remarquer. Et cette chanson s'appelle donc Flamant rose. À la crèche, rose ou bleu, choisis ton camp. On se range dans des cases, et ça nous rend contents. Un camion de pompiers pour Paul, une poupée pour Émilie. On n'est pas des pélés, les paillettes, c'est pour les filles. Ça continue à l'école. Les filles sont plus sages que les gars. Par contre, les filles, elles sont chiantes. Les garçons ont du caractère. Et si on inversait les rôles, si on sortait du système, à ton avis, qui ça choquerait, à part nos propres regards? Et puis ensuite, on grandit, on fait les blagues, on se fend la gueule. Les mecs à poil, ça fait marrer. Mais les meufs nues sont des salopes. Et puis si les filles ont des formes, c'est forcément pour qu'on tripote. Et tant pis si c'est payant. Un coup de kiki vaut bien une bague. Tant qu'on est maître du prix, puisqu'elles n'ont pas la parole, que les choses sont à leur place, que chacun tient bien son rôle. Et puis un jour les mains au cul pleuvent un peu comme à la chasse, et puis un jour les fleurs viennent pour excuser une baffe. Comment imaginer qu'on s'aime, comme dirait l'ami Cadour, ou qu'on change un peu les rôles dans un joli tour à tour? Comment imaginer qu'on s'aime autre chose que la haine, si on refuse de regarder le véritable fond du problème? Alors non, les femmes ne sont pas faites pour le ménage, ni même pour la vaisselle, pas plus que pour la chasse aux poils. C'est pas l'éclate non plus quand tu parles à leur place, quand dès les premières récrés, tu choisis à leur place. Alors, réagis et souris. Tu verras, c'est beau la vie. Même quand ton fils de 4 ans joue avec ses Barbies. Et si ta fille aime les camions, elle aimera peut-être aussi les robes. Ou les dragons. Qu'est-ce qu'on s'en fout? Perso, j'adore les flamants roses. Allez viens, y en a marre de chier dans les sentiers. Dis sois belle et tais-toi. Ou sois viril et ouvre-la. Vomissons le patriarcat. Castrons la virilité. Peignons un monde plus juste et plus équilibré. Allez bien, il y en a marre de toujours confondre jouir et frimer. Il y en a plein le cul de le voir toujours mouillé ou bandé. Oui, je sais, t'as raison. Rien n'est jamais binaire. Tous ensemble, écrivons l'idéal d'une nouvelle ère.
Alors du coup, comme je parle quand même, finalement, vous l'avez compris, pas mal, assez souvent de féminisme, j'ai écrit une chanson pour Christelle, que je lui ai demandé de chanter et qu'elle a très gentiment accepté. Et du coup, cette chanson s'appelle « La femme de demain ». Bravo. J'avance fièrement, les bottes aux pieds, marquée par la haine des jaloux, forte de ceux qui m'ont aimé. Je n'ai jamais besoin de rien, et je prends la vie comme elle vient. Je tiens le monde entre mes poings, je suis la femme de demain. Et si la lutte avait un genre, alors ce serait perdu d'avance. Si le changement avait un hymne, il se clamerait en inclusif. Et quand la lune aura raison de nos guéguerres de sexe absurde, alors le ciel sera si rude, la différence sera légion. Je suis une femme et j'en suis fière, je revendique ma place sur terre, la même que toi, pauvre couillon, pour un féminisme libertaire. Si ma complainte reste simpliste, elle n'en est pas moins essentielle. Tous ensemble sur la même piste, quoi de plus providentiel? Mon ami, mon frère, viens ma frangine, ma sœur de cœur. Imagine, on serait libre, ensemble on court nus dans un livre. La culture à nos côtés, on fera danser nos pieds, on fera swinger nos vies, côte à côte, dans le même lit. Toujours unis, levons nos verres, on sera beau, on sera fiers, ensemble au sein d'une nouvelle ère, on sera belle à terre hier.
jour où on sera fiers, ensemble au sein d'une nouvelle ère. On se rappelle la terre hier. Christelle Bernard, s'il vous plaît. Bon, j'ai eu la gentillesse d'accepter, mais c'est quand même un honneur. Hein. Ça t'a donné chaud. C'est toujours comme ça. Normalement, j'ai même chaud plutôt. Hein. Alors du coup, maintenant qu'on a posé le cadre, je me disais que c'était peut-être l'heure de la chanson triste. Alors, j'ai pas mal de copains dans la vallée de la Roya. Donc, je sais pas si vous connaissez un petit peu la vallée de la Roya. C'est une vallée enclavée entre la France et l'Italie. On ne sait jamais vraiment si on est en France, si on est en Italie. Et du coup, c'est une vallée qui se retrouve avec pas mal de migrants, comme on les appelle assez vulgairement, qui se retrouvent coincés dans cette vallée. Et alors un jour, j'étais chez Cédric Héroux, je ne sais pas si vous avez entendu parler de lui, c'est un ami à moi, un agriculteur qui justement accueille pas mal de gens. Et j'ai rencontré un papa et sa fille, syriens et syriennes, avec qui j'ai discuté un petit moment. Et ils avaient perdu la maman sur la route. Voilà, ils venaient de Syrie, et dans les 8 pays, au moment de prendre le bateau en Turquie, ils avaient perdu les traces de la maman. Alors il avait vraiment réellement physiquement perdu, hein. Je ne peux même pas vous donner de nouvelles aujourd'hui parce qu'on a perdu le contact. Mais ce qui m'a beaucoup marqué dans cette histoire, c'est cette petite fille de 6 ans qui demandait à son papa où est-ce qu'elle est passée maman et quand est-ce qu'elle revient maman. Et je me suis mis dans la tête de cette petite fille, je me suis permis d'écrire une chanson comme si j'étais dans cette petite fille. Et cette chanson s'appelle « Où t'es passé ». Maman, s'il te plaît, dis-moi où t'es passé. Ça fait bien 3 dodos que je garde ton gilet. Elle est trop longue ta blague. Papa va t'engueuler. Et si tu continues, tout le monde va s'inquiéter quand on a décidé de quitter la maison. Je te l'ai dit à l'époque que ça sentait pas bon. J'aimais bien la maison, sans parler du village, et m'endormir au pied de la Vierge de Maloula. Un voyage aussi long pour une enfant de 6 ans, c'était pas raisonnable. Eh, tu crois pas maman, je sais pas ce que tu fais, ni pourquoi que t'es pas là, mais reviens s'il te plaît. Tu fais pleurer papa. De Syrie à la France, en passant par l'enfer, 8 pays, 8 frontières, qu'est-ce qu'on aurait pu faire? Et puis ce bateau turc qui nous a séparés, dernier souvenir de toi, sous la lune étoilée, qui m'aurait dit qu'un jour, une bonne moitié de la terre fuirait la dictature, la famine ou la guerre, guerre du sang ou d'argent. Peu importe finalement, Orient ou Occident, toujours aussi violent. En tout cas, on t'attend. C'est pas si mal au camp
il y a des toilettes et je peux me brosser les dents. De toute façon, on s'en fout. Dès que tu rentres, on fout le camp. Et pour joindre les deux bouts, on verra au printemps. Mais papa, tu sais pas où c'est qu'elle est maman? Ça fait bien 10 dodos que je garde son foulard blanc. Elle est trop longue sa blague. Mais s'il te plaît, l'engueule pas. Et puis, surtout papa, je t'en supplie. T'inquiète pas. Merci. Merci infiniment. Alors du coup, on va essayer de reprendre un petit peu vie, hein, si ça vous va bien après tout ça. Après vous avoir fait du mal. La chanson qui suit, ça tombe bien, s'appelle Vivant. J'ai écrit cette chanson pendant les occupations de théâtre, entre autres, au moment où on nous traitait un petit peu de non-essentiel. Enfin, un petit peu toutes ces choses-là, où on pouvait aller à Carrefour faire ses courses tranquilles, mais où on ne pouvait pas faire un concert avec des sons. Enfin, voilà. Vous voyez à peu près de quoi je vous parle, je pense que c'est pas la peine de m'étaler. Mais toujours est-il que voilà, en réaction à ça, j'ai écrit la vie. J'ai écrit quelque chose de vivant, et ça s'appelle donc tout simplement Vivant. Du haut de leur ignorance, que nous sommes inutiles, croisant leur expérience, pourquoi pas nous convaincre que leur race est meilleure, celle des riches, des puissants, au détriment du cœur. S'ils peuvent nous enfermer mais nous envoyer bosser, s'ils peuvent nous assigner à ne plus rêver, si nos vies ne valent pas plus que leurs idéaux, et que nous les laissons nous briser sans un mot. Combien de temps encore, accoudés au balcon, on acceptera notre vie de mouton? Combien de fois toujours on dira merci lorsque la peur de vivre sera à leur merci? Va bosser et tais-toi, pas besoin d'être vivant. L'air qu'on t'octroie pour l'heure n'est pas encore payant. Combien de résilience pour rester immobile, devenir une boule d'angoisse comme un Playmobil? Ne t'en fais pas, mon enfant, tes cheveux apprivoisent le vent. Ne pense pas à la cour des grands, on se fout pas mal de tous ces clans. Hey! N'entends-tu pas au loin le doux son des tocsins qui chatouillent tes oreilles et fait frémir tes poings? Leur indécence n'a pas tous les droits ici-bas, la liberté à elle. T'ouvres les bras alors, regardons-la et partons avec elle.
affrontons le combat, faisons le tour du ciel, si un espoir subsiste d'une révolution. Amis, quittons la piste, lâchons-nous et volons, t'inquiète pas. Machine, tout n'est pas encore fini. Tu peux toujours cramer tes papilles. On va rouler jusqu'au bout de la vie. Hey, hey. Un beau jour, pour changer, qu'on écouterait la voix qui nous dit « Secoue-toi ». Une petite étincelle viendrait pour nous guider vers un monde où la justice respecterait nos droits. Et si on accordait nos guitares et nos voix, si on dansait encore tous d'une seule et même voix, comme pour crier au monde qu'on secoue les puissants, puisqu'on est tous ensemble, invincibles et vivants. Hey, hey. Jamais. Oh mon amour, notre monde fleurira un jour. Et si les fleurs faneront toujours, on se relèvera, chacun son tour. Hey, hey. Merci infiniment. Alors, est-ce que vous avez gardé votre âme d'enfant? Il y a eu un gros oui là-bas à ma droite. Quand on fait la barbe de ton père avant ma chaîne. Ah, je suis emmerdée là du coup. On va se repasser devant. Alors, nous, garder notre âme d'enfant, pour nous, c'est quelque chose d'assez essentiel. C'est un petit peu comme ça qu'on lutte, finalement. Et alors, du coup, j'avais envie de vous chanter une chanson pour enfants. C'est une chanson que j'ai écrite pour mon filleul, quand il est né. Et mon filleul qui s'appelle Léo. Et puis, il se trouve que, depuis quelques jours, j'ai un fils qui s'appelle lui aussi Léo. Alors du coup j'ai envie spécialement ce soir, aujourd'hui, de lui dédicacer à lui. Ça s'appelle La barbe de ton père. Mais parce que le papa de mon filleul a une barbe aussi. Du coup ça colle, c'est parfait. Dans la barbe de ton père, quand il va faire un tour, tu croises un peu ta mère et sa petite gueule d'amour. Tu vois tous les voyages, la tête dans les nuages, et la barbe de ton père qui renifle
les galères. Dans la barbe de ton père, quand il plonge tes petits doigts, tu dessines un sourire, la fierté des grands rois. Tu libères son aura, tu t'accroches à ses bras, et la terre entière est moins riche que ton père. Dans la barbe de ton père, quand tu tires d'un coup sec, tu fais briller ses yeux et son cœur s'émerveille. Y a tout l'amour du ciel, comme béquille, y a pas mieux. À l'abri du tonnelle, sous la barbe de ton père. Pa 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 la la la, pa pa la la la, pa la pa la la la. Quand la barbe de ton père régnera sur ta trône, à ton tour, petit bonhomme, de faire un grand-père. Ce jour-là, petit homme, tu penseras à ta mère qui veille sur ta petite pomme comme la barbe de ton père. Pop, pa, la, la, la. Pop, pa, la, la, la. Pop, pa, la, la, la. Pa, la, pa, la, la, la. Alors du coup, on a commencé à faire le tour un peu de la famille. Hein. Alors du coup, j'avais envie de vous parler de ma tata. Ma tata, je l'appelais tout le temps ma tata préférée. Et alors en fait, j'avais qu'une seule tata. Mais ça m'a toujours fait beaucoup marrer justement que je l'appelle ma tata préférée alors que j'en avais qu'une. Mais c'était pas pour rien, ça avait une signification importante pour moi. Vous savez, c'est ce genre de tata qui justement vous aide à garder votre âme d'enfant, ce genre de tata un peu punk dans l'âme. Et je la remercie aujourd'hui parce que c'est un peu grâce à elle si j'écris des trucs comme ça. Ça s'appelle du coup de manière très originale ma tata préférée. Et Christelle, multi-instrumentiste s'il vous plaît.
tata préférée. Elle est plus forte que l'été. Elle est bien plus jolie et bien plus forte que la vie. Ma tata préférée. Elle a le cœur sur la main. Elle a toujours donné. Bien plus que ce qu'elle avait. De ta première lettre à ton dernier sourire, la moindre de nos fêtes, le plus beau des empires. Ma tata préférée, elle part toujours les mains vides. Elle n'a rien à carrer, quand parfois elle prend un bide. Ma tata préférée, toujours je garderai ce que tu m'as légué dans nos cours de récré. De ton premier baiser à ton dernier soupir, jamais je n'oublierai qu'on aurait pu faire pire. Ma tata préférée, elle est capable de parler pendant toute une année sans prendre le temps de respirer. Ma tata préférée, quand elle est énervée, c'est qu'on parle engagé. On s'aime pas qu'à moitié. De nos premiers délires à nos dernières engueulades, de la moindre escapade à tes éclats de rire. Ma tata préférée, elle était pas rangée. Grâce à elle, aujourd'hui, le bordel me tient en vie. Ma tata préférée, tu m'auras fait marrer, tu m'auras fait vibrer, bien plus fort que l'été. De nos premiers câlins à nos dernières soirées, de nos plus beaux chagrins à ma tata préférée. J'essaye depuis le début, on a fait toute une tournée, j'essaie de faire ça pendant tout le temps. Mais j'étais souvent tout seul. Alors on se rapproche tranquillement de la fin de ce petit set. J'avais envie de chanter cette chanson. Cette chanson s'appelle Soumission. Alors elle s'appelle Soumission, elle s'adresse à des gens, alors on va dire que c'est une chanson antifa, d'accord, mais pas directement, c'est-à-dire que c'est pas une chanson qui s'adresse directement aux fachos, c'est plutôt une chanson qui s'adresse aux gens qui finalement ont l'impression d'être des rebelles et en fait se retrouvent à voter pour Marine Le Pen ou
d'autres que je ne citerai pas. Non, parce qu'après j'ai des allergies. Et il y en a peut-être dans la salle, non, je plaisante. Et j'ai l'intime conviction qu'il n'y a pas 30% de fachos en France, j'en suis intimement convaincu. Et du coup, il y a des gens qui peut-être oublient un petit peu de réfléchir et se couchent peut-être leur cerveau un petit peu tôt. Ça s'appelle donc Soumission. J'ai attrapé la soumission, moi qui rêvais de rébellion. C'était un soir où, comme un pion, j'ai regardé les élections. Puis j'ai chopé l'aigritude, plus qu'un problème d'attitude. Finalement, c'est pas si dur d'être du côté des ordures. Si j'ai du mal ainsi parfois à me servir de mes 10 doigts, c'est encore avec mes neurones que la stupidité t'étonne. Et si j'ai chopé l'ennui, c'est que les médias sont pourris. Hey! C'est quand j'ai attrapé la peur. C'était un soir à la bonne heure. Je rêvais d'un dur labeur. Alors j'ai voté pour l'horreur. Et puis j'ai chopé l'envie. Au beau milieu de la nuit, on a parlé jalousie. Et on est devenus amis. Si j'ai du mal ainsi parfois à me servir de mes 10 doigts, c'est encore avec mes neurones que la stupidité détonne. Et si le vide et l'ennui remplissent aujourd'hui ma vie, je surveille bien mon RMI. Je fais comme Marine, elle a dit. Hey! J'ai attrapé la haine, elle a résolu mes problèmes, elle m'a ouvert les bras. Je crois que ce soir-là il faisait froid, dans les bras chauds de l'immonde, je me suis senti chez moi, réchauffé par les longs bras de tous les rats crevés du monde. Si j'ai du mal ainsi parfois à me servir de mes doigts, c'est encore avec mes neurones que la stupidité détonne. Et si j'ai chopé l'ennui, c'est que les médias sont pourris. Et Marine, Marine, ouais, elle sait ce qu'elle dit. Hey, hey, hey! Qu'on écoutera le mensonge dans lequel Marine nous plonge, tant qu'on écoutera le bourreau et nos iPhones dans les métros, on aura du mal, je crois, à nous servir de nos 10 doigts pour ce qui est de nos cerveaux. Ils se sont couchés un peu tôt, tant qu'on écoutera le mensonge et dans lequel Marine nous plonge, tant qu'on écoutera nos bourreaux et nos iPhones dans les métros, on aura du mal, je crois, à nous servir de nos 10 doigts pour ce qui est de nos cerveaux.
ils se sont couchés un peu tôt. Hey, hey, hey. Bon, pour sa défense, elle sait jamais quand je tourne, si je tourne. Je sais pas pourquoi j'ai dit pour sa défense, d'ailleurs, je vois pas pourquoi on devrait la défendre. C'est clair. Elle se défend toute seule. Alors j'ai une chanson, c'est une copine à moi qui m'a envoyé un texte. Voilà, une copine Julie, je lui passe mes énergies. C'est une copine qui prend beaucoup le train, alors qui passe beaucoup de temps dans les gares, parce que quand on prend le train, on attend souvent le train avant de le prendre. Et je ne sais pas si vous avez remarqué, depuis quelques années, il y a des pianos dans les gares. Voilà, à disposition, ce qui est quand même ultra chouette. Et du coup, il y a des gens qui s'arrêtent et qui jouent. Un jour, elle attend dans une gare et il y a un SDF qui vient avec son barda, son caddie, son sac, son machin, son bordel, et qui s'installe et qui joue au piano. Elle a pris aussi 5 minutes pour discuter avec lui. Et puis elle a pris son train. Et dans le train, elle a écrit cette chanson. Enfin, elle a écrit ce texte. Et elle me l'a envoyé en me disant, putain, ton univers, ce serait cool et tout, tu voudrais pas mettre une musique dessus? Et ça s'appelle donc Abîmé. Il joue du piano dans la gare, même si c'est pas trop où il dort ce soir. Un air qui lui rappelle quand dans sa vie on le protégeait des abîmés du noir. Main gonflée, doigts embarrassés, il sait plus trop quel jour on est. Ce qu'il a dans son sac à dos, un duvet, du pain, juste un morceau. Il sait plus trop qui il est vraiment. Il se demande en se regardant, c'est qui le clodo dans la vitrine? C'est fou comme le temps vous abîme. Et pourtant, j'ai que 38 ans, pourtant j'ai que 38 ans. Il joue du piano dans la gare, même s'il sait pas trop où il dort ce soir. Un air qui lui rappelle quand dans sa vie l'on le protégeait des abîmés du noir. L'a vraiment testé de ne pas boire, n'exagère pas, il met au défi ceux qui pensent y arriver. Connaissent pas le désespoir, évidemment, il est contemplatif à voir les gens et leurs pas vifs, ce qu'on voit à hauteur de pied. Il se dit que ça ferait du bien à certains de mendier un jour comme ça. Pour essayer, il joue du piano dans la gare, même s'il sait pas trop où il dort ce soir. Un air qui lui rappelle quand dans sa vie pour le protéger des abîmés du noir. Hey, hey. Dans la gare, même s'il sait pas trop où il danse ce soir. Un air qui lui rappelle quand dans sa vie on le protégeait et les abîmés du noir. Un morceau assez compliqué que son grand-père lui enseignait. Sur ses genoux, il s'asseyait, les mains sur les gros doigts de pépé. Ils étaient longs et fins les siens, pas ceux du genre des ouvriers. Ça lui tire plus les larmes d'y penser, mais bien plus sûr de son passé. Est-ce que c'est vraiment arrivé ce temps où simplement il comptait, il joue du piano dans la gare, même si c'est pas trop où il danse ce soir. Un air qui lui rappelle quand dans sa vie on le protégeait des abîmés du noir. Hey, hey, hey.
souvent le cerveau inhibé. Mais ça n'empêche pas de penser, il se dit parfois un peu flouté. Sa vie n'est pas vraiment rêvée, pas envie qu'on vienne l'emmerder, se souvenir des notes. Et comment les jouer, juste une trêve, un petit moment pour se rappeler sa vie d'avant. Juste une trêve, un petit moment pour se rappeler sa vie d'avant. Et il joue du piano dans la gare. Même s'il sait pas trop où il dort ce soir. Un air qui lui rappelle comment sa vie pour le protéger des abîmés du noir. Il joue du piano dans la cave, même s'il ne sait pas trop où il dort ce soir. Un air qui lui rappelle comment sa vie pour le protéger des abîmés du noir. Merci infiniment. Alors, on va s'en faire une petite dernière. C'est le moment de remercier infiniment Manu et Benji pour leur immense accueil au Théâtre de la Libé. Ce nouveau théâtre est vraiment une merveille. Merci à eux de laisser de la place à la chanson. C'est pas toujours évident, surtout dans le 06, la chanson, c'est compliqué. Alors, merci infiniment à eux d'ouvrir cette porte. Vraiment, c'est un bonheur pour nous. Merci à vous d'être venus, bien évidemment. Merci à Christelle Bernard au violon, au chant, à la guitare et à tant d'autres choses. Et merci à vous pour ces magnifiques compositions. Alors la dernière chanson, c'est la chanson qui parle de mon grand-père. Alors en fait, voilà, comme ça on aura fait le tour de la famille. Et alors mon grand-père, en fait, Kawalite, ça s'écrit pas vraiment comme ça au départ. Kawalite, c'est du niçois. Je sais pas s'il y en a qui parlent un peu baragouine, entendent un peu le niçois. Moi je ne parle pas vraiment plus que ça, mais je l'ai entendu beaucoup dans mes oreilles quand j'étais moi-même sur les genoux de mon grand-père, gamin. Il a beaucoup participé à mon éducation. Et mon grand-père m'appelait donc Kawalaite. Et Kawalaite, en niçois, c'est en deux mots, ça veut dire chose laide. Il faut savoir que je ressemblais énormément à mon grand-père, comme de dos vraiment. Alors je me dis que c'était un petit peu sa façon à lui de me dire que j'étais peut-être encore plus bobo que lui. C'est bien assis, hein? On va commencer assis, on va finir assis. Alors, j'ai passé mon enfance sur ses genoux, donc cette chanson s'appelle de manière encore une fois très originale, Sur tes genoux. Passées sur tes genoux, aux longues siestes juste entre nous, des chansons paillardes plein la tête, du rire aux larmes, tout un poème, parce que tu comptes plus que tout, une vie passée sur tes genoux, aux heures de poker endiablées, au concours de belote
gagné. Tu m'as mis des cartes dans les mains. Tu m'as guidé sur le chemin. Tu m'as rendu plus fort que tout. Une vie passée sur tes genoux. Aux heures passées devant la télé, les feux de l'amour ou Dorothée, aux parties de foot dans le jardin, tu t'en es presque brisé les reins, parce que du gym on en est fou, une vie passée sur tes genoux, aux heures de cuisine survoltée, à ton fougassou, tes beignets. J'oublierai jamais tes farcis et ton rouleau à raviolis. Chef du fourneau, à tous les coups, une vie passée sur tes genoux. Aux heures d'engueulade politique, ta mauvaise foi coule dans mes veines. C'était toute une histoire tactique pour ne pas se faire de la peine. Ton caractère et ton bagou, une vie passée sur tes genoux. Aux heures passées à ton chevet, un peu comme pour te remercier de ton amour, de tes critiques, de ton humour, de tes mimiques, parce que je suis devenu un homme qu'on peut s'asseoir sur mes genoux. C'était Carolite, vive l'anarchie et les flamants roses évidemment.